Kirimasisa hor nangma bai DCM habo nokni nangkukmani document ni logi computer khamwi thapla chakha. Patimung Kalyanpur DCM habo nogo. Patimungo saimankha DCM habo nogo samung khlainai khoroksa borok saklaikha. Salbrumni hai kheno sangrong salni phungo bo habo nokni dogolam khulukna phaimani. Phiyaba dogo khulukmani logi logino nugwi mankha bisingo hor chwngwi tongkha. Patimung nugwi logi logino koktwma rwkha hor bwtharnai tang bedekni samung khlainairokno. Koktwma manwi kisa jorani bisingono phaiwi sokphaikha hor bwtharnai tang bedekni samung khlainai. Phiyaba kisa jorani bisingono habo nokni joto manwi khwnwirok khamwi thapla chakha. আমি কল্যাণপুর ডিসিএম অফিসের স্টাফ। আমি ফার্স্ট গেট খুলছি, খুলছে পরে আমি ওই ভিতরে রুমটা খুলছে পরে আর ওতে দরজাটা খুলে দিয়েছে, এরপরে রুমটা গরম ছুটে গেছে। আমি আগুন এই ওতে দেখছি, এরপরে স্টাফরে জানাইছি আর ফায়ার সার্ভিসে সঙ্গে সঙ্গে জানিয়ে দিয়েছি। আইছে নি fire service? Fire service আছে। এখন কিতা কিতা দেখছেন? ভিতরে কিতা হইছে? ভিতরে কাগজ পুরা, ইয়েতে পাইছি, পুরা পাইছি। কিতা কিতা নষ্ট হইছে? আগুন ছুটে গেছে গা। কিতা কিতা নষ্ট হইছে? কিতা কিতা তো ওই ইয়েতে কম্পিউটার মেশিনটা নষ্ট হইছে, ইয়েতে পুরা হইছে, কাগজপত্র ইয়েতে পুরা হইছে। Tei khaksa phasing khe hor bwtharnai tang bedekni khoroksa samung khlainai saklaikha. A hor bwtharmani koktwma manwi phaina naikhe deramungrogo kwlainani nangkha. Tangwi hinkhe lamao bathak rwjakmani malkhungrokni bagwi phainani lerwi thangkha. Abono twino joto tongkosong lukurokno kisa naikolwi malkhungrok lama rogo tonani bagwi saktarmung rikha hor bwtharnai tang bedekni khoroksa samung khlainairok. আসলে পাবলিক সচেতন হওয়া দরকার। আমরা অনেকখানে কল গিয়ে দেখি যে উপরে অনেক কেবল লাইন ঝুলানো থাকে, উপরে ইলেকট্রিক লাইন ঝুলানো থাকে। এগুলি আমরা যতখানে যাই আমরা পাবলিককে সতর্ক করার চেষ্টা করি। পাবলিকে সবাই সতর্ক হয় না, কিছু লোক এমন করে, তার জন্য আমরা অনেক কিছু একটা লেট হয়ে যায়। আমরা দেখছেন, আজকেও দেখছেন, আমরা ইলেকট্রিক তার আমরা আলগি দিয়া আনতে হয়, আমরা গাড়ির মধ্যে লেগে থাকে, তো জুড়াই না থাকে। বাইকে জাম বা ছোটো গাড়ি জাম হয়ে থাকে, তারা যেখানে সেখানে গাড়ি রেখে চলে যায়। আপনারা কি বলবেন? সমাজকে কি বলবেন? আমরা সমাজকে তো প্রত্যেকেই আপনার মেসেজ দেই যে আপনারা যেখানে গাড়ি রাখেন, বাইক রাখেন, আপনারা একটা সাইডে রাখেন, যাতে ফায়ার সার্ভিস যে কোনো সময় আইতে পারে, যে ফায়ার সার্ভিস রাস্তাটা একটু ক্লিয়ার থাকে। Boroni hor nangkha, aborok kebo saimanyakho tabuk. Phiyaba patimungni koktwma manwi Teliamura bwkhaste naikolnai Abhijit Chakraborty patimung thaio thangwi sogwikha hwnwi saimankha. Bureau Report, Kokkhorang.